全部消さないと。
Carol Gregorian chant Ave Maria, Mr. Stephen Morgan さんですね。その後は日本語でアラの果てにシャンティウィゼルさん。今ちょっと電気するの。皆さん紙を見るね。다시 또 회의겠다. 보남 회의했잖아. 다음 회의도. 사이다 준비는 해야니 됐습니다. ক্যামেরার সামনে একটু নিচে হয়ে যাবে লাইভ স্ট্রিম হচ্ছে ওকে ধরে Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicta fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostra. Amen.
reading from the Holy Bible, Matthew. Jesus explains the parable of the sower. Listen then and learn what the parable of the sower means. The parable of the sower first. That same day Jesus left the house and went to the lakeside, where he sat down to teach. The crowd that gathered around him was so large that he got into a boat and sat in it, while the crowd stood on the shore. He used parables to tell them many things. Once there was a man who went out to sow grain. As he scattered the seed in the field, some of it fell along the path, and the birds came and ate it up. Some of it fell on rocky ground, where there was little soil. The seeds soon sprouted because the soil wasn't deep. But when the sun came up, it burned the young plants, and because the roots had not grown deep enough, the plants soon dried up. Some of the seed fell among thorn bushes, which grew up and choked the plants. But some seeds fell in good soil, and the plants bore grain. Some had 100 grains, others 60, and others 30. And Jesus concluded, "Listen then, if you have ears." The parable explained, "Listen then and learn what the parable of the sower means. Those who hear the message about the kingdom but do not understand it are like the seeds that fell along the path. The evil one comes and snatches away what was sown in them. The seeds that fell on rocky ground stand for those who receive the message gladly as soon as they hear it. But it does not sink deep into them, and they don't last long. So when trouble or persecution comes because of the message, they give up at once. The seeds that fell among thorn bushes stand for those who hear the message, but the worries about this life and the love for riches choke the message, and they don't bear fruit. And the seeds sown in the good soil stand for those who hear the message and understand it. They bear fruit, some as much as 100, others 60, and others 30. 同じ場所、石塚さん、どうぞ日本語で読みますね。
聖書を朗読します。マタイ福音書13章1節、種をまく人の例え。はい。その日イエスは家を出て湖のほとりに座っておられた。すると大勢の群衆がそばに集まってきたので、イエスは船に乗って腰を下ろされた。群衆は皆岸辺で立っていた。イエスは例えを用いて彼らに多くのことを語られた。種をまく人は種まきに出て行った。まいている間に種は道端に落ち、鳥が来て食べてしまった。他の種は石だらけの土の少ないところに落ち、そこは土が浅いのですぐ芽は出たが、しかし日が昇ると焼けて根がないので枯れてしまった。他の種は茨の間に落ち、茨が伸びてきてそれを塞いでしまった。ところが他の種は良い土地に落ち、実を結んだ。あるものは100倍、あるものは60倍、あるものは30倍にもなった。耳のあるものは聞きなさい。種をまく人の例えの説明です。だから種をまく人の例えを聞きなさい。誰でも御国の言葉を聞いて悟らなければ、悪い人が来て心の中へまかれたものを奪い取る。道端にまかれたものはこういう人である。石だらけのところにまかれたものとは、御言葉を聞いてすぐ喜んで受け入れるが、自分に根がないのでしばらくは続いても、御言葉のために患難や迫害が起こるとすぐにつまずいてしまう人である。茨の中にまかれた種とは、御言葉を聞くが世の重い煩いや富の誘惑が御言葉を覆い塞いで実らない人である。良い土地にまかれたものとは、御言葉を聞いて悟る人である。あるものは100倍、あるものは60倍、あるものは30倍の実を結ぶのである。アーメン。聖書朗読終わります。Carol, what a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do
Dear devotees, today we are celebrating the Christmas Eve at the Vedanta Society of Japan. 今日は、皆様、ベーダンタ教会でクリスマスのお祝いをしています。This society is a branch of the Ramakrishna Mission, the headquarters of which is in India, Belur Math. ベーダンタ教会はラーマクリシュナミッションの支部で、本部はインドのベルルマートにあります。Someone may wonder why Christmas Eve is being celebrated in a Hindu temple. ヒンドゥーのお寺でなぜクリスマスのお祝いをするのだろうかと疑問を持たれる方がいるかもしれません。The reason is this. Our real founder of this order is Sri Ramakrishna and his chief disciple Swami Vivekananda. So they practiced the harmony of religions, and especially Sri Ramakrishna practiced not only different spiritual paths of according to the different spiritual paths of Hinduism, but also Islam and also Christianity in his own way. その理由というのは、このラーマクリシュナミッションの真の創設者である私たちの師シュリ・ラーマクリシュナと、そこの僧であるスワミ・ビベーカナンダがさまざまな霊的な実践をしてきたからです。特にシュリ・ラーマクリシュナは自分自身のやり方でヒンドゥーのさまざまな多様な霊的な実践をしただけではなく、キリスト教そしてイスラム教の実践もしました。So we not only talk about the harmony of religions and emphasize the necessity of harmony religions, but we try to practice the harmony of religions also in our own way. ですので私たちは世界中の調和的な調和を取る宗教の実践ということをそれだけではなくてそれに関する理解と世界的な調和を得る宗教の実際に私たちもそれを実践するということをしています。That's why we celebrate the birthday of Lord Buddha and also Christmas Eve. ですので私たちはブッダの教えを実践し、そしてクリスマスのイブもお祝いします。Not only that we celebrate this program annually, but every Sunday in the morning we have a special chanting program when we read from the Bible, and one of our devotees, when he is present here, is Christian by faith. He sings carol also, and we also read from the teachings of Lord Buddha. ですので私たちの方も、このように、1年間の、年間行事としてお祝いするだけではなくて、毎週日曜日には朝の、瞑想、チャンティングの時に、聖書からも、唱え、聖書を読み、そしてこちらには今日いませんけれども、彼がいる時には、クリスチャンのメッセージ、そしてそれからロードブッダの教えも一緒に学んでいます。So in our headquarters and also in all the branches of Ramakrishna Mission, the Christmas Eve is being celebrated, and in our headquarters the Brahmacharis, who are mostly all Indians, they also sing carols, and then discourses are also given, and then some special worship and food offering is there to Jesus. And another reason of celebrating the Christmas Eve in the Ramakrishna order is also there.
ですので、私たちのヘッドクォーター本部ではラーマクリシュナミッションの本部、そして全世界のラーマクリシュナの支部ではクリスマスのお祝いをしています。本部のラーマクリシュナミッションの本部ではブラフマチャーリーが集まってクリスマスのキャロル賛歌を歌い、そしてお食事のお供えをして、そして特別の礼拝などをします。もう一つ、クリスマスをお祝いするという理由もまた一つあります。So that is, after the passing away of Sri Ramakrishna, the young devotees of Sri Ramakrishna, they took a vow of renunciation, and later on they found out that day, they did not know before it, but later on they found out the day or the evening when they took the vow of renunciation, that was Christmas Eve. そしてまた、シュリーラーマクリシュナが死が亡くなった後に、彼の弟子である若い弟子が、出家をするということを誓いました。でその誓いをした日というのが、その日は知らなかったのですが、その日にちがクリスマスイブだったということが後から分かりました。And why it is especially important? Because Jesus, he was practically a monk. He was a renunciate. He gave so much emphasis on renunciation, and they are taking these young disciples of Sri Ramakrishna, not devotees, disciples. They also took the vow of renunciation on. So that's coincided. なぜこれが大変重要かと言いますと、ジーザスも彼自身が僧侶であり、世を放棄するという道を歩みました。そしてシュリーラーマクリシュナの若い弟子もその放棄の誓いをしました。ですので、この部分が共通していて、これが最も大切なことだからです。So today we are especially missing two persons who generally attend and take an active part in the celebration. One is Lonnie-san. He always is to come on this occasion and sing carol, but because of his ill health, he could not come. 本日はいつもこのクリスマスの礼拝の時には必ずとても重要なお二人の方がいまして、その方が今日はこちらにいらっしゃいません。まずロニーさんがいまして、このクリスマスの礼拝の時には必ず出席をしてクリスマスのキャロルを歌ってくださっていましたが、体調不良のためにこちらに来られていません。In last year also he was there, last year? 去年はいらっしゃった。いましたでしょ? So last year also he was here. 去年はいらしていました。And another is Leonardo, who is a young devotee. Though he is a devout Catholic, but at the same time he has a lot of interest in Vedanta and has respect for it. So often every year for some years he used to give talk on Jesus, and everyone would love his talk. But this time also, because he is little indisposed, so he could not attend the program. でまたもう一人の若いレオさんですが、彼自身カソリックの信者なのですけれども、ベーダンタの教えにも非常に興味を持ってこちらに積極的に常に活動していた方で、クリスマスにはいつも彼が講話をしていたのですけれども、彼自身もちょっと体調不良のために今日は残念ながらこちらに出席できていません。Nature does not allow any vacuum, so fortunately we have here Mr. Stephen Morgan-san. So he, in fact, is quite known to us, familiar with us, and he used to teach the spiritual music in the university and also teach English. So he retired, so that's why he was available now on the occasion of this Christmas Eve. Before he was not available simply.
So fortunately, since last year, he is attending the program and he also used to sing. And this time also he would appear in dual role, one as a singer and another as a speaker. ですが、So we request Stephen Morganson to give his talk. He is already singing carol and he would also sing carol. He will also sing carol. So now we request him to give a talk on Jesus, and which will be interpreted by Sasaki Oko-san, whom we know very well, is a professional translator also. ですが、今日は、スティーブン・モルガンさんがこちらに、いらしております。スティーブン・モルガンさんというのも私たちの教会とは長い、お付き合いがありますが、大学で、賛美歌の教え、また音楽を教え、そして英語を教えておりました。で、今までも、大変忙しかったので、なかなかこちらにクリスマスの機会に来ていただけませんでしたけれども、今は、退職をされたということで少し時間があり、今日はこちらに来ていただいて2つの役割を、お願いいたしました。賛美歌を歌っていただくことと、そして、イエスに関して講話をしていただくことをお願いしました。で、今日これから、スティーブンさんにお話を佐々木陽子様は通訳をしますので、します。あなた多分見えない。はい、いいんです。影です。はい、ではお願いいたします。Thank you. Okay, thank you very much. So I'm very humbled and honored to be asked to step in and fulfill this dual purpose tonight. So. 本日はこのような2つの役割を、担わせていただくことを非常に嬉しく思います。And from an early age, I was involved in music in the Methodist church that I grew up in Illinois. 私は若い頃音楽に非常に傾倒しておりまして、イリノイのメソジスト教会で活動しておりました。And over the years, I probably celebrated Christmas Eve in 10 different kinds of Christian churches. 私は多分今まで10種類のキリスト教の教会で違った祝い方を経験しました。So either as a singer or a pipe organ or conductor. So I was in Methodist and Lutheran and Presbyterian and Roman Catholic and you name it. パイプオルガンで演奏したり、それから歌ったり、それからいろいろなことをやりまして、カトリック教会、ローマ教会、いろんなルーシー、たくさんの教会のちょっと歯が全部記憶できませんが、そういったところでたくさんいろいろな役割を果たしました。And I knew that the teachings of Christ and also the person of Jesus was honored in Vedanta society, but I too was surprised when I learned there was a Christmas Eve service. でイエス・キリストという人格者は、ベーダンタ・ソサイティで非常に受け入れられてお祝いされているということですけれども、そのことを初めて知ったときは私は驚きました。So I've prepared a few things to talk about here that I hope will give you a little bit of insight into the teachings of Christ, maybe the person of Christ. Christ is another name for Jesus. Jesus Christ would be how he's often referred to, but so I may use both of those words interchangeably. 私のお話でいくらかこの教え、彼のイエス・キリストの教えの少し深いところまでお話をできたらと思います。ジーザスという名前、そしてキリストとも言われますけれども、私はそのイエス・キリスト両方使います。So the scriptures traditionally read in Christian churches on Christmas Eve tell the familiar tale of a young couple named Mary and Joseph that had been looking in vain for a place to spend the night. クリスマスの時によく言われるのが、若いマリアとジョセフの若い、夫婦のお話です。Aside from being exhausted from their travels, Joseph was walking and Mary was on the back of a donkey, but
she was soon to give birth to their first child. 旅に疲れて、マリアは、ロバのところに乗っていましたけれども、旅に疲れて、しかしすぐに、子供を産みました。And the town where they were headed, there was an event of taxation going on. So all of the rooms at all of the inns were already taken. 彼らが向かっていた町は非常に、なんか州税を集めるところで、すべての宿が全部満杯でした。There was one last place to try, but like all the others, it turned out to be totally full as well. 最後のところも全部、埋まってしまっていましたが、However, the innkeeper was a compassionate, warm-hearted man, and he just couldn't turn them away. ですが、宿主は非常に優しい方で、慈悲深かったので、断ることができませんでした。So he offered them a place to stay, but it was in the stable with the cows and the donkeys and other assorted animals. そこの場所は、家畜小屋でした。牛や馬やロバなどがいる家畜小屋でした。So the location wasn't ideal, but Joseph decided it was the best they could find, and at least it would be a warm and safe place to stay that one night. Maybe a little noisy, maybe a little smelly with all the animals, but it was warm and safe. ジョセフはやはりそこはちょっとうるさいかもしれないのですが、とりあえず宿があって暖かくて、良い場所だというふうに思いました。But just as they were getting settled in for the night, Mary started to feel the first pangs of childbirth. で、そこに滞在したところ、マリアはもうすぐに、陣痛が始まりました。So Joseph ran back to ask the innkeeper for help. Luckily, his wife was a midwife who was trained to deliver babies. それでやはり宿主に助けを求めました。で、ラッキーなことにその宿主の奥様は、助産婦だったのです。So she came, helped Mary, and had a successful birth, and they named the child Yeshua in the local language. で、そして、子供が生まれて、その子供の名前をそこでの名前ヨシュアと名前をつけました。And of course, his name has been translated Jesus in English and so many other Jesus and in so many different languages. ヨシュアという名前はその他いろんな国で、ジーザスだとかイエス・キリスト、イエスというふうに言われています。Now, on the outskirts of this town, there was a group of shepherds who were watching over their sheep for the night so that wolves or thieves didn't bother their sheep. この町の郊外は、たくさん羊飼いがいて、夜ずっと寝ずに羊の番をしている、羊飼いがいました。Suddenly, though, in the sky, there was a great host of angels. で、そして空には、天使が現れました。Which of course took them by surprise, but the angels were singing, and they were singing what we sang early on. ですが、天使たちはそこで歌っていたのです。Glory to God in the highest, and on earth peace, good will to all people. 神に、そしてまたすべての人に幸せをもたらすという喜びの歌を歌っていました。One of the angels, though, said, "There is a child that was born tonight in this neighboring town of Bethlehem, and there's something very special about this child." この子供ベスレヘムという、ところで生まれた子供は特別な子供だというふうに言いました。This child is in fact the Messiah, the Savior that the Jewish people had been waiting for literally for centuries, and the angel said, "This is he." そして天使がこう言いました。この子供そのものはメサイア、救世主だと、ユダヤ人たちが何年も待っていたメサイアだというふうに言われました。So most of the shepherds got up and went into the town. They could find the stable because there was this bright star up above shining down. So they did find Jesus and Joseph and Mary and paid their respects.
ですので、この声を、天使の声を聞いて、羊飼いたちはそのベツレヘムという場所に向かっていって、その納屋を見つけました。納屋の上には星が輝いていたので、そこでそのメサイア、マリアとジョセフ、そして生まれた子供を見ることができました。So this story has a particular, we'd say, nostalgic kind of charm for anyone that was brought up in a Christian household, because not only is the story so familiar, but it's also about Christmas Eve and being in church with our family and friends, candles and songs. これでクリスチャンの家に生まれると、この話が必ずクリスマスの時に語られ聞いているお話です。これは非常にノスタルジックでもあり、とても良い温かい話で、家族や友人と教会、キャンドル、そういった中でこの話を聞いて育ちます。Also, in everybody's mind are the wonderful food and presents and all waiting at home. そしてすべての人の頭の中にはこれから美味しいごちそうのある家での温かい食事、そしてプレゼント、そういった楽しいものが頭に浮かびます。And because of popular culture, this story really is known around the world by people of many faiths and even people of no particular religion. ですので、この話は世界中に広がり、特にこの宗教的でないそのところでも伝わっています。As time went on, though, there were some other readings on Christmas Eve that, as more of an adult, caught my attention. ですが、時間が経つにつれてまだ他のこのクリスマスイブの捉え方、そういったものがあります。These were from what's known as the Gospel according to St. John. これはセントジョセフのゴスペルからです。Tonight, we heard from the Gospel of Matthew, but there's four books that collect a lot of the stories about Jesus. 今日はマタイの書を読みましたけれども、4つの主な書物がイエスについて語っております。So, St. John opens his book with these words. ヨハネの福音書にはこういった語りがあります。In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 始まり言葉ありきで、言葉が神である。In him was life, and his life was the light of men. この生涯は光のものの生涯である。The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. 光は闇を照らす。闇はそれに勝てない。And the Word became flesh and dwelt among us, full of grace and truth. 言葉は私たちの中に光り輝き真理を語る。So, St. John takes us at once beyond the beautiful Christmas story and focuses our attention on Jesus' sort of cosmic significance and at the same time his personal attributes. このヨハネの福音書というものは、ジーザスというその宇宙的な存在、そしてその人格の素晴らしさに焦点を当てています。So John reminds us this newborn baby is none other than an incarnation of the Word. He wrote in Greek, so he used the word logos for word. ヨハネというのは、彼は偉大なる神格者の生まれ変わりだという、この新しく生まれた子供はそういった生まれ変わったものであるというふうに言っています。彼、ギリシャ語で言われていますが、ロゴスというふうに言っています。And this word, this logos, has existed for all eternity with God, which, again, theos is the Greek term he used. Theos. Theos. ロゴスという言葉は永遠に神と共にある言葉であり、またこれもギリシャ語で言いますが、ステイオスというふうに言われています。But he points out both of these are the same. The Word and God are all of the same essence.
ですが、この2つのもの、言葉と神は同じです。So, to know Jesus, the Word, is to know God, and the very God that's the creator of all that is. つまり、ジーザスを知るということは、つまり神を知ること。神を知ることというのは、すべての存在の創設者を知ることです。And what's more, Jesus was sent not simply as a messenger to tell people about God. He was God in human form. ジーザスというのは神のことを伝える、メッセンジャーだけではなく、彼そのものが、神なんです。So actually the central message of Christianity is that the Word, the Logos, God, they really became one of us, that took on our human flesh and lived with us. 先ほど、神は、先ほどちょっと訳し忘れましたが、ジーザスというのは、神が人間の形をとって生まれたということなので、キリスト教の中心になる教えというのは、つまりロゴス、神、というものは、私たちの共にある、本当のその神存在が、というものなのです。So, he also chose a very important word to dwell among us, and he chose the Greek word that literally means God pitched his tent with us. つまり、ロゴス、彼というのは本当に我々と大衆と共にいて、そして、彼は天幕というか、そういった人間に、そのテントを与えてくれるということをしました。And we usually think of a tent as entertainment, going camping, but these were nomadic people. These were people, that was their home. テントというと私たちはやはりキャンプだとかそういったレクレーションなどを浮かべると思いますけれども、この文化背景、彼が生まれたところというのは遊牧民ですから、テントというもの、これは家なのです。I'm learning a lot of good vocabulary tonight, so it's great. So the idea that God would actually come live in their place and be willing to travel with them as they followed around, that was such a wonderful feeling for them. And that's why John's gospel resonates, I think, through the centuries. ですので神というものが人間という形をとって生まれて、そしてこの遊牧民の人々と共に生き、彼らと共に人生を歩み、どこにでも行くということで、ロゴスというヨハネの福音書というのは非常にその教えが私の中に響いてきます。So this kind of the cosmic, the Christ consciousness, if you want, that's part of it. ですので、つまりキリストという宇宙的な響き、つまりそういった神の響きというものが、重要なことです。But John also talks about Christ, the person. He said his life was actually a light. ヨハネはまたキリストということを言います。彼の人生そのものが光です。And his life was full of grace and truth. で彼の人生というのは非常に恩寵に富み、grace and truth. そして真理を語る、真理です。真実です。So you can think of light in the sense of, the light of Christ can sort of shine in the dark places of our lives, the places that maybe are full of hatred or fear. So anything that separates us from other people, that light is able to help us overcome hatred, fear, prejudice. つまりイエス・キリストは光なのですから、光は闇を照らす、私たちの中にある不安や恐れ、そして憎しみ、そういったいろいろな闇がありますけれども、それを照らすものなどです。The other personal attributes, grace, saying he was full of grace reminds us his words and actions were gracious, kind, gentle, understanding, and forgiving. そして彼の恩寵、慈悲深さ、優しさ、彼の行動、そういったもの、優しさ、
愛というものがあります。And that he was full of truth reminds us Jesus' words and actions were trustworthy and honest. そして彼は真理の人である。彼のはすべてやることは真実、非常に信頼できる真理の人です。So just imagine if we could really receive those attributes, light, grace, truth, then the presence of Jesus could really be a great benefit to us and to other people. ですので彼からの光、そして恩寵、そして優しさ、真理といったものを受け取ることができれば、これが本当にイエスからの私たちへのプレゼント、私たちがそれを本当に受け取ることができれば、我々にとって非常に役に立つものです。And that peace and justice, compassion, hope could be the usual thing in the world rather than the exception. なので平和、そして慈悲深さ、公正さ、そういったことは非常に重要なことです。So far you've heard, the story about Jesus' birth, the circumstances, and you've heard also, I've talked about St. John's kind of philosophy about it. 今私はジーザスの生まれたお話、そしてヨハネの哲学についてお話をしました。But what I'd like to share now are actually some of Christ's teachings, and I think some of the most accessible teachings that we can all learn from. そして次にイエスの教えについてちょっと触れたいと思います。非常に私たちにとっても馴染みやすいものです。So if you fast forward, he spent some time in Egypt, avoiding persecution, and there's even some theories that Jesus spent time living in Kashmir and other parts of India to learn from some of the great teachers there. イエス・キリストというのはエジプトでも過ごしただとか、ありますし、インドのカシミールで過ごしたというそういったことも聞かれています。There's actually a big gap. There's 25, 30 years or gap in the history books, at least, that Christians use. クリスチャンのことを聞いていても、イエス・キリストの生涯というのはあるところ25年かそれぐらいちょっとわからないところがあります。ギャップがあります。But as soon as he was back in the Middle East, people started following him. I mean, literally following him from place to place. The story again tonight about the sower and the seed, he actually had to get in a boat because the crowds were so big. ですが、ジーザスがこの中東に戻ってから、その時にはたくさんの人が彼の後を追う、彼の教えを聞くということでたくさんの人が集まっています。今日の例え聖書にもありましたように、たくさんの人がいるのでボートの上に座っているというような状況です。Another time he went up on a hill, not quite a mountain, but we call this the Sermon on the Mount, kind of a discourse from a high place so that people could see and hear him. でまた別のところでは、ちょっと小高い丘の上に行って、有名な山上の水訓というふうに大勢の人に話が、分かるように教えを説かれました。And these are some of, I think, the essence of his teaching. これは彼の教えの、重要なエッセンスだと思います。He starts out by saying, "Blessed are the poor in spirit."For theirs is the kingdom of heaven. 自らが貧しい者とに思う者は幸いである。天の国はその人たちのものである。What he meant was people whose faith was a little tired or weak. We've all experienced that. But he was saying, don't give up, You too will inherit the kingdom of heaven. 信仰が薄くて自信がない者、弱い者っていうのは私たちよく感じますけれども、そういう人たちにとっても諦めないでください。あなただって救われて天国に行きますというふうに、こういうことです。And he said, Blessed are those who mourn. They will be comforted. 悲しむ者は幸いです。そういう者は慰められる。So people that, their parents or family friend had died recently, that
they could find comfort in his words. 家族の中で、死に死別があった人もで悲しみくれている人も、慰められますよというふうに言っています。So from the beginning, it shows Jesus' great sense of compassion by encouraging those people who, oh, gee, maybe my faith isn't strong. No, please, come, listen. You too will gain strength. 彼の教えは最初から非常に慈悲深く、教えに、信仰の薄いものだったり悲しみに暮れている人たちにどうぞ聞いてくださいというふうに励ます慈悲の言葉をかけます。And then he said, Blessed are the meek, for they will inherit the earth. So humble. 貧しい者は幸いである。その人たちは、Yeah, so the humble people will actually gain riches and 謙虚な者は、humility humility. 謙虚なことですね。So we usually think it's the people with a loud voice and are the, but he said, no, it's the quiet, the meek, the people who have humility who really will prosper. 強いものとかではなくて非常に謙虚なものは非常に救われるということです。And the people who hunger or have a hunger or thirst for righteousness, そして良いことに飢えている人たちは幸せである。they will be filled. その願いは報われる。So not just people that are preaching for self-righteousness, but people inwardly, quietly desired there to be, that they would actually be satisfied. 表向きに非常に利己的に強く何かを説教している人ではなくて、心の中では本当に良心があるのだけれども強く言えないような人、その人たちの気持ちは報われます。And then he says, Blessed are the merciful, because they will be shown mercy. そして憐れみ深い人は幸いである。その人たちは憐れみを受けます。And blessed are the pure in heart, people who try for purity of action and deed, that they will indeed see God. そして心の清い人は幸いである。その人たちは神を見る。So everybody listening somehow could see themselves here. Maybe they had recently, someone had died, or maybe they were secretly wishing there would be peace in the world, or maybe they show mercy in a little way. すべての人たちが心の中でやはり悲しんでいたり、慈悲深かったり、そういった人たちを励ましています。He promised all of these, every kind of devotee, every kind of seeker could find something. どのようなことを求めている信者も、どのようなことを望んでいる信者も、それはすべて満たされるというふうに伝えています。The last two are the sort of capstone. 2つのところは非常に重要なところです。He said, Blessed are the peacemakers. 平和を作る者は祝福される。So here, not just people who wanted peace, because nearly everybody wants peace, but he's talking about people that are working to make it happen a little bit. みんな平和を求めることは簡単ですけれども、その平和を積極的に作っていく人たち。He said, These are the children of God. こういう人たちが神の子であるというふうに言っています。And those who are persecuted for the sake of peace and righteousness, theirs is the kingdom of heaven. そして、善をするために迫害をするされる人たち、彼らの天国の王様は彼らが天の王様でありますというふうに言っています。So, the other teachings of Jesus, many of them are the parables, which again we heard one of those tonight, and those were his main ways of teaching.
でジーザスの教えというのは、非常にたくさんの例え話を使って教えられています。その例えのお話も今日一つ聞きました。But I'd like to close my remarks here by considering the following passage actually from the Gospel of Ramakrishna. そして最後私は、こちらはラーマクリシュナのゴスペルから、ちょっと、最後を締めくくりたいと思います。And I was very touched when I came in this evening and I saw the lovely picture of Jesus as an adult, but also Jesus as a baby with his mother. 今日こちらの、見ていた私は大変嬉しく思いました。大人の、イエス・キリストとそして、お母様といる子供のジーザスを見て嬉しく思いました。Because we read in the Gospel of Ramakrishna that one of his friends had a lovely painting of, we call it the Madonna and Child, so Mary and the baby Jesus. そしてラーマクリシュナの福音でも読みましたけれども、彼の信者の一人が、マリアと、幼いイエスの絵を飾っていたということがあります。And one day he was actually just transfixed. He couldn't stop looking at it. で、ラーマクリシュナはその、絵を見て、恍惚な状態になりました。And in his usual way, he cried out to Mother Kali, "What are you doing to me? Not again. I've already done because he was always being drawn into another tradition to understand it. シュリーラーマクリシュナはいつも、なぜまたこのことが私に起こるのだというカリーに言ったりしますけれども、そのように、クリシュナはその状態になりました。So for several days, he refused to go to Kali temple. He couldn't have anything to do with that. あまりにその絵と一体になったので、彼は数日間カリーテンプルには行きませんでした。So a few days later, he took a walk in the grove that was nearby Panchavati, I think it's called. Yeah. で、数日後に、彼はパンチャバティの、ガーデンを歩いていました。And he saw this man walking towards him that he said had beautiful round eyes and a fair complexion, and so there's something radiant about そして彼は向こうから人が、白くて目の輝いた方、非常に光り輝いた方が歩いてくるのに会いました。And as they met, really almost face to face, or even maybe like passed through, he heard some words. そして彼がこう、会って、顔と顔を付け合わすぐらいに近いかまた通り過ぎたと思いますが、その時に言葉を聞きました。This is what he heard. Behold the Christ who shed his heart's blood for the redemption of the world. 彼と共にいてください。Behold the Christ. 難しい。そして、be shed his blood. 血を流した、そのために血を流したキリスト方。Who suffered a sea of anguish for love of men. そして人々の、怒りのためにすべてを犠牲に耐えた、愛情深き人。It is he, the master yogi, who is in eternal union with God. この方がすべてを超越してマスターしたヨギであり、常に神と共にある方です。It is Jesus, love incarnate. この方が、イエスのキリストの愛、これを、インカーネーションされた方です。So if you're ever wondering, what is that word that became flesh? そのような言葉がなぜこう発せられたのでしょう。That word that has dwelt with God since the beginning of the ages. 先ほど言った言葉、何年も前から神と共にある言葉です。It's one word and it's love. つまりその一つの言葉というのはラブ、愛です。So anyway, thank you very much. ありがとうございます。I appreciate this opportunity to share some of these ideas. And I will say my appreciation for the Christian scriptures has deepened over the many years that I have been involved with the Vedanta Society. It's actually, it's been a deepening of my faith in many ways.
そして私は皆さんとちょっと私の考えを皆さんと共有できるこの機会をとても嬉しく思いましたし、またベーダンタ教会と一緒に過ごしてきた日々によって私自身のキリスト教のいろいろ読むもの、聖書に対する理解がさらに深まったことを、そのことを感謝しています。ありがとうございます。So, Morgan-san, thank you very much for your thoughtful talk. モルガンさん、本当に素晴らしいお話をありがとうございました。And when I was listening to him, I was wondering that if I am listening a talk on Vedanta. 話を聞くとき、私はベダントの話を聞いてます。その印象出てました。Because he said that logos, which I think one would be reminded of Om, because Om is the word, original word, with which Lord created this universe. So in the beginning there was the first manifestation of the creation was the word, and that is Om. つまり、今日はベダンタの話を聞いているようでした。ロゴスという言葉は、神だと言われましたけど、そのロゴスというのはオウムというふうにも捉えられます。つまり神、最初に言葉ありきということです。So in Upanishad it said Om is Brahman. オウムがブラフマン。He said because that Om is Logos is God. Yes, Theos is God. God is Logos. ロゴスが神。And that Om, it does not perish, not destroyed. At the end of the cycle, it is eternal. オウムというのは決して消されたり壊れたりするものではない。一つのサイクルが終わって、それで永遠です。So it becomes one with God, and when there is another creation, then the first manifestation of the creation is Om, and from Om, sound, then the other elements follow one by one, and finally this universe is created. オウムという言葉の振動があって、その後からさまざまなものが作られていくということです。Then he also said the incarnation, God incarnated as Jesus. It's not that Jesus only talked of God. He was God in the sense he was the incarnation of God. 今のお話にありましたように、イエス・キリストもやはりインカーネーション、神が生まれた、彼そのものも、イエスそのものも神であるということです。That's a very common concept of Hinduism. ヒンドゥーと非常に共通の考えです。Only one difference is this, that where there is a talk of only one incarnation, but in Hinduism there are many incarnations. That's the only difference. 一つの違いがあるとすれば、一つのインカーネーションか、ヒンドゥーはたくさんのインカーネーションがありますということです。But at the same time, Sri Ramakrishna said the same entity appears as different incarnations. ですが、同じ存在が違った形に現れるとも、スリラマクリシュナは言っています。So Sri Ramakrishna also made a remark, Jesus and myself, they are one. ですので、ラマクリシュナも言っていました。ジーザスと私も一つ。同じ存在です。存在ですね。同じ存在です。So, and then finally, he made a remarkable remark that by associating with Vedanta, his faith in Christianity became deeper. 非常に良い言葉を言われていました。ベーダンタソサエティの中で一緒にいることで、彼のクリスチャンとしての、信仰も深くなりましたと。And his example is not the solitary one. Many of our Western devotees who once sort of lost faith in the church and then Christianity, when they became a member of the Vedanta Society, they studied Vedanta, then they could understand Jesus better, they could understand Bible better. So they would say very frankly that after coming into Vedanta, after studying Vedanta, they lost our faith in Vedanta. I lost faith which we lost in Christianity. Now we regained that faith.
またよく、クリスチャンカントリーの方がベーダンタ教会に来ることによって、一旦キリスト教の信仰がすごく薄くなってしまったけれども、ベーダンタ教会で学ぶにつれてその、キリスト教の教えがより深く分かった。またそのキリスト教の信仰に、自信を持てるようになったという方がたくさんいます。Because they would talk of the same thing as you said, love, compassion, truth. You're just telling. So the same messages also Sri Ramakrishna had given the same messages. つまりメッセージの内容は同じです。愛、慈悲、真理、ラーマクリシュナのメッセージも同じです。The difference is this: the Bible, where Jesus just said, not much explanation is there, but one will find all those explanations in greater details and in the context of the modern age in the Gospel of Sri Ramakrishna. 聖書の中に、聖書にたくさん語られていますが、説明という解説が少し足りなかったところも、ゴスペル、ラーマクリシュナの福音にも非常に説明がたくさんされています。So that's why it is quite natural that what they said, that their faith, which they lost in Christianity, it was regained, revived, after coming into contact with Vedanta. ベーダンタ教会と触れることによって、キリスト教徒の信仰が薄くなってしまっても、またそれがまた取り戻すことができるということは当然だと思います。So thank you again, Morgan-san, for your thoughtful talk, and Sasaki-san, thank you for your interpretation. So now, Carol. キャロルです。Now, Carol Noel. 日本語どこにありますか？紙の中に？すいません。日本語2ページです。2ページ、それ言ってください。探して2ページ。日本語は。Was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay, keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Shining in the east, beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Noel, Noel.
これからちょっと沈黙にちょっと祈りますから、So we will have some silent prayer. ちょっと電気。Okay, now our last carol is Silent Night. Page. Thank you. ページ4、4ページです。Thank you. Okay. Silent
Okay. So thank you, Morgan-san and Shanti Izumida-san, and thank you all for attending this program. Now we invite you to the dinner where both vegetarian and non-vegetarian dishes are there, and then we request you to wait for some 15 minutes so that we can make preparation. So 皆さん15分ぐらいちょっと待ってくださいね。それは後でベル鳴らしますから、その時、この食事のために下に行ってください。ベージとノンベージ両方ありますから、自分の好きなものを食べてください。それで皆さん、これいっぱい、バレンティアたちデコレーションと食事いろいろ作りましたが、皆さん本当はマイクロフォンいろいろ準備して本当ありがとうございました。OK、皆さん、こっちちょっと待ってくださいね。でバレンティアちょっとは食事の関係で皆どうぞ手伝ってくださいね。